Le hareng sort. Il était un grand mur blanc, nu, nu, nu. Contre le mur, une échelle, haute, haute, haute. Et par terre, un hareng sort, sec, sec, sec. Il vient, tenant dans ses mains, sale, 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 un marteau lourd, un grand clou, pointu, pointu, pointu. Un peloton de ficelle, gros, gros, gros. Alors il monte à l'échelle, haute, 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 et plante le clou pointu, toc, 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 tout en haut du grand mur blanc, nu, nu, nu. Il laisse aller le marteau, qui tombe, qui tombe, qui tombe. Attache au clou la ficelle, longue, longue, longue. Et, au bout, le hareng sort, sec, sec, sec. Il redescend de l'échelle, haute, haute, haute. L'emporte avec le marteau, lourd, lourd, lourd. Et puis il s'en va ailleurs, loin, loin, loin. Et depuis, le hareng sort, sec, sec, sec. Au bout de cette ficelle, longue, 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 très lentement se balance. Toujours, toujours, toujours. J'ai composé cette histoire, simple, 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 pour mettre en fureur les gens. Grave, grave, grave. Et amuser les enfants. Petit, petit, petit. Intérieur. Joujou, pipi, caca, dodo. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Le moutard gueule et sa sœur tape sur un vieux clavecin de pape. Le père se rase au carreau avant de se rendre au bureau. La mère émiette une panade qui mijote, gluante et fade, dans les cendres. Le fils aîné cire avec un air étonné les souliers de toute la troupe, car ce soir même, après la soupe, ils iront autour de Musard et ne rentreront pas trop tard, afin que demain l'on s'éveille pour une existence pareille. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Joujou, pipi, caca, dodo. Chanson de la côte. Voici rentré l'officier de marine. Il a de noirs favoris. Le vent de mer a gonflé sa narine. Il dit combien de vaisseaux il a pris. Voici rentré l'officier de marine. Il a 2 beaux galons d'or. Il veut surprendre au logis Mathurine, sa femme, son plus précieux trésor. Voici rentré l'officier de marine. Il veut revoir sa maison, son lard qui sèche et ses sacs de farine, ses pommiers lourds de pommes à foison. Repars bien vite, officier de marine. Tes pommiers on a coupé, tes sacs vidés, ton lard frit. Mathurine, avec des gens de terre t'a trompé. Repars bien vite, officier de marine, pour un voyage bien long. Tes favoris seront blancs, ta narine sera ridée au 3e galon.
chanson des sculpteurs, proclamant le principe de l'art. Tout le monde s'épanche. Le marbre est une matière à part. Il n'y en a pas de plus blanche. Proclamons le principe de l'art, que personne ne bouge. La terre glaise, c'est comme le homard. Quand c'est cuit, c'est rouge. Proclamons le principe de l'art, que tout le monde s'amuse. Le bronze dur, à moins que par hasard, pour des cloches on l'use. Proclamons les principes de l'art, que tout le monde se saoule. Quoique le plâtre c'est un peu blafard, mais il coule bien dans le moule. Proclamons les principes de l'art, que tout le monde s'entende. Le contour des femmes, c'est du lard. La chair, c'est de la viande. Vocation. Jeune fille du Kaboulot, de quel pays es-tu venue pour étaler ta gorge nue aux yeux du public idiot? Jeune fille du Kaboulot, il te déplaisait au village de voir meurtrir dans le bel âge ton pied mignon par un sabot? Jeune fille du Kaboulot, tu ne pouvais souffrir ni caisse, ni les canards qu'encore niaise, tu menais barbotter dans l'eau. Jeune fille du Kaboulot, ne penses-tu plus à ta mère, à la charrue, à tes chaumières? Tu ne ris pas à ce tableau. Jeune fille du Kaboulot, tu préfères à la charrue écouter les bruits de la rue et nous verser l'absinthe à flot. Jeune fille du Kaboulot, ta mine rougeaude était sotte, je t'aime mieux ici, palotte, les yeux cernés d'un bleu halo. Jeune fille du Kaboulot, dit un sermonneur qui tombe l'âme, tu tornes le corps plus que l'âme, vers l'enfer tu cours au galop. Jeune fille du Kaboulot, que dire à cet homme qui plaide qu'il faut, pour bien vivre, être laide, lessiver et se coucher tôt? Jeune fille du Kaboulot, laisse crier continue, à charmer de ta gorge nue, les yeux du public idiot. Brave homme. En attendant commentaire, aujourd'hui, je veux être très gai. Flon, flon, flon. La rira d'ondaire. Gai, gai, gai. La rira d'ondaire. Elle ne fait pas beaucoup d'affaires. Le verre cassé n'est pas demandé. La pauvre femme non plus ne gagne guère. Il faut trop de lit dans le gésier. Ça, son gros de chiffonnier. Elle vend tout pour un demi-estier. Elle n'est pas belle, au contraire. Il me semble bien que j'en ai assez. Je vais y remplir la gueule de terre et lui mettre une corde aux pieds. Je vais la foutre dans la rivière et puis boire se santé. Il pleut. Mais quand qui cogne mon verre, quoique là, c'est une société. Je la garde. Il y a du temps à faire. Elle soignera ma vétusté. Flon, flon, flon. La rira d'ondée. Gai, gai, gai. La rira d'ondée.
gagne petit. Il a tout fait, tous les métiers. Sa simple vie se passe loin du bruit, loin des cris de l'envie, et des ambitions vaines du boulevard. Pour ce jour attendu, qui s'annonce blafard, les savants ont prédit, avant l'heure où se couche, le soleil, une éclipse, et sa maîtresse accouche, apportant un enfant parmi tant de soucis. Il compte, pour dîner, sur ses verres noircis. Carrière de Montmartre, en vos antres de gypse, abruté le marchand de verre pour éclipse. Noceur. Après avoir vidé toutes les coupes, toutes, il faut enfin rentrer, car mes fibres dissoutes, dans les cafés criards, hantés par les catins, ont froid dans la nuit lourde et les douteux matins. Marchons. Voici grouiller déjà les gens des halles. Je rougis, maraîcher, à voir vos blouses sales, que rafraîchit l'odeur lointaine des labours. Travailleurs, ignorants des malsaines amours, vous entassez des choux sur le trottoir, sans même vous doutez de l'horreur qui suit le passant blême. Croquis de dos. Il travaille, le jour, dans un bazar tout neuf, criant « Tout est à 13, et là, tout à 29. » La casquette est la plus superbe des casquettes, en soie, et fait valoir ses courbes aux flaquettes. Un foulard jaune tourne autour de son cou gras et rouge, que font voir ses cheveux tondus ras. Comme sa connaissance a, ce soir, de l'ouvrage, il est libre et content, car jamais il n'arrache, à moins qu'elle ne flâne. Aussi c'est d'un air grand qu'il s'écrie au café « Garçon, un mazagran ». Songe d'été, à d'autres les ciels bleus ou les ciels tourmentés, la neige des hivers, le parfum des étés, les monts où vous grimpez, fiertés aventurières des Anglaises. Mais j'aime mieux les clairières, où la charcuterie a laissé ses papiers, les sentiers où l'on sent encore l'odeur des pieds, des soldats avec leurs pays, la presqu'île, le Gennevilliers, on croit l'asperge tranquille, sous l'irrigation puante des égouts. On ne dispute pas des couleurs ni des goûts. Pituite. Ayant tout essayé, blême, je ne crois plus aux amoureux musclés, choupeurs et chevelus. Car moi, je suis mourant toutes les minutes, tué par la recherche inquiète et les luttes littéraires. Je crains les puissantes douceurs des choses or et Aristis.
Je voudrais une sœur, une femme rêvant avec moi, côte à côte, frissonnante, croyant qu'elle fait une faute. Et nous nous aimerions d'un amour immortel, sans store de voiture et sans chambre d'hôtel. La récipiscence, celle qui m'apparaît quand je clos mes yeux là, tricote un bas de laine. Elle a des bandeaux plats, elle a passé la fleur de ses jeunes années, dans des salons propres, aux couleurs surannées, et rêve de pousser un substitut grivois. Elle chante, avec un petit filet de voix, le départ d'Alcindor, les pleurs de son amante. Son corsage montant et sa petite monte cachent probablement un corps grêle et fiévreux. Il n'est pas étonnant que j'en sois amoureux. Vue sur la cour. La cuisine est très propre, le pot-au-feu beau sur le fourneau. La bonne, attendant son troubade, épluche en bougonnant légumes et salades. Ses doigts rouges et gras, avec du noir au bout, trouvent les vers de thé entre les feuilles vertes. On bat des traversins aux fenêtres ouvertes. Mais voici le pays. Après un gros bonjour, on lui donne la fleur du bouillon. Leur amour s'abrite à la vapeur du pot, chaud crépuscule. Et je ne trouve pas cela si ridicule. Bénédiction. Les femmes en peignoir, portant la boîte au lait, craignaient de se crotter et montraient leurs mollets. Ils étaient trois, vêtus d'ulstères garnis de martre. Ils rentraient, ce matin, d'une orgie à Montmartre. Et ces trois débauchés riaient du doux café que l'épouse, à l'époux au lit, sert bien chauffé. Un prêtre qui passait, rougit de ce blasphème. Ils narguèrent le prêtre. On leur siffleta même quelques chansons obscènes, apprises au délascum. Le prêtre simplement leur dit Pax vobiscum. Cœur simple. Dans les douces tiédeurs des chambres d'accouchés, quand à peine, à travers les fenêtres bouchées, entre un filet de jour, j'aime, humble visiteur, le bruit de l'eau qu'on verse en un irrigateur, les cuvettes à l'odeur de cataplasme, puis la garde malade avec son accès d'asthme, les couches, où s'étend l'or des déjections, qui sèche en fumant devant l'éclair tison, me rappelle ma mère au jour de mon enfance. Et je bénis ma mère, et le ciel, et la France.
tableau. Enclavés dans les rails, engraissés de scories, leur petit potager plaît à mes rêveries. Le père est aiguilleur à la gare de Lyon. Il fait honnêtement et sans rébellion son dur métier. Sa femme, hélas, qui serait blonde, sans le moindre glacis du charbon, le seconde. Leur enfant, ange rose éclos dans cet enfer, fait des petits châteaux avec du mâche-fer. À 15 ans, il vendra des journaux, des cigares. Peut-être le bonheur n'est-il que dans les gares. Jour d'épreuve. Jadis, je logeais haut, tout contre la gouttière, tapis souvent ma fenêtre en tabatière, rêvant à ma misère, à tant d'affronts subis. J'écoutais les marchands de légumes, d'habits, les tuyaux des toits, chefs-d'œuvre des fumistes. Rayait de noir le fond de mes grands yeux si tristes. J'entendais quelquefois un doux bruit de grelots, et me penchant, j'aimais ce gros homme en sabots qui se hâtait pour vendre aux phtisiques jeunesse la consolation du tiède lait d'ânesse. Toute la semaine. Voici, la fin de la demi-journée approche, et l'on travaille bien en attendant la cloche. 11 heures, on déserte en foule l'atelier. L'ouvrier va manger, et peut-être lié connaissance avec cet enfant. Frêle ouvrière, chez le traiteur fumé où l'on sert l'ordinaire. Mais l'apprenti n'a pas de ces luxes. Avec une saucisse plate et 2 choux de pain sec, il déjeune, pourvu qu'il trouve sur la place votre eau limpide à boire aux fontaines Wallace. Fiat Lux. Ils marchent à leur vague où le jour tombe. Ils marchent, portant ses hauts bâtons. Et, double givre, l'arche du pont encadre l'eau, couleur plume de coq. Il a chaud, il n'a pas le sou pour prendre un boc. Mais partout où ses pas résonnent, la lumière brille. C'est la lumière humble de réverbère qui, rentrant pour la soupe, avec sa femme assise, l'embrasse, éclairé par la chandelle des 6. Sans se douter, aucune ignorance n'est vile, qu'il a diamanté, simple, la grande ville. Paysage. Versailles, où l'éclat des roses s'échelonne. Le jardin suspendu jadis à Babylone. Et les fruits de rubis des 1001 nuits ont charmé longuement mes innocents ennuis. Mais, à présent, mûri par notre époque triste, je fuis ces visions qui poursuivent l'artiste. Et mon regard rêveur s'abaisse volontiers vers la loge où, content végètent mes portiers, près du carreau poudreux où l'homme fait sa barbe. J'aime le petit pot croupi et la joue barbe.
morale, sur des chevaux de bois enfilés des anneaux. Regarder un caniche expert au domino, essayer de gagner une oie avec des boules, respirer la poussière, la sueur des foules, boire du coco tiède au gobelet d'étain, de ce marchand miteux qui fait taire l'intintin, rentrer se coucher seul à la fin de la foire, dormir tranquillement en attendant la gloire, dans un lit frais l'été, mais l'hiver bien chauffé. Tout cela vaut bien mieux que d'aller au café.